Nuummi inissiat ilaanni Blok 1-imi najugaqarpoq Priscilla Josefsen. Meeraallunili avittartalersimagami manna tikillugu suli sunngiffimmini mersortarpoq. Imalu aperaara. Avittarnerumuna suna nuannequtigigaa? Tassa nuannequtigaa pissanganartuugamik. Soorlu ila assersuutigiinnarlugu oqarfigisuugukkit, seoqarfissannik imippakkit, taava illit qanoq illui aallartissavigit? Taava soorlu uku. Soorlu uku. Taava uanga aallartissavakka nalunnginnaq qanoq. Tassa aallartippakka. Taava tulliani oqarfigigukkit aappalaartuaqqat, aappalaartut kamiit meeqqanut quliutissaanik mersuutilaannga. Taava ukua aallartissavakka. Angissusissaat nalunngereerpat? Imaluunniit ilusissaat. Ilusissaat. Ilusissaat tassa angissussaaluunniit piniarpakka, ilusissaat nalunngilakka qanoq ingerlatissallugit. Taava oqaruma nukappiaqqanut avittaatilaannga ataasialeeqqanut. Taava ukua ingerlatissavakka. Ukulu assigiinngillat. Ila aajuku niviarsiaqqanut takisoortooqanngillat. Aajuku nukappiaqqanut takisoortooqarput. Uku takisoortuineq pisarpagut. Tassa taamaappoq. Malittarisassaqarpa tamakku? Naamik. Tamarmik? Malittarisassaqanngillat, uagut niaqqutsinniippoq qamani. Ila tassa uagut nammineq eqqarsaatitsinnik aallartittarpagut. Soorlu tassa taamaappoq. Taava tassa siorassani akussitani mersuutilaannga, tassa imatut mersortarpagut. Siorassat taakku kalaallisuunik atortut. Taava tassa kiliortarpunga soorlu amerlasuunik avittassagaangakka ima ittunik. Kakkaak. Taamaattunik kisianni tassa massakkut avittaktoriitsorujorujussuupput. Tassa inuusunnerulaarallarama nuannersorujussuarnik avittartarpunga. Taavalu una eqqaalaarniarpara. Ai, soorlumi ukioqarlunga avittarsimasara unnaat kamiit, unnaat taasarpagut, unnerinnaat, taava qulaani avittarsimavunga soorlumi ukioqarlunga. Kusanaq. Taava tikeraarnerni taqqamani Qeqertarsuatsiaanut tunniuppaa tassa meeraallunga avittagara. Nuannaringaarakku sinilerakku. Suli pigigaat. Suli pigigaat. Tassa takusinnaavara taamanikkut soqutigisimagakka tamakkua. Tassa eqqarsaatigaara uanga aallartitarinerlugit naluakka, imaluunniit aallarterikkit nanginnerpakka. Meeraaqigama nalussavakka immaqa, kisianni avittarsimavakka taakku. Nuannissusia ila takullugit. Eqqarsaatigilerlugit. Tassa taamanikkulli immaqa tamakku soqutigisimavakka mersukkat avittakkat. Taamaattumik ukiut 60-it immaqa 70-it nalaanni avittat tammassapput, tammassapput, ila eqqartorneqartuartarput. Assummi aarlerinarsigaluarami. Suu, aarlerinarsigaluarami. Taava uanga taamanikkut suliffigissara tupilussuuvoq Grønlandsbank atuleqqaartoq kantinaani suligama. Taava uigaluara avataani takanani sulisuusoq. Marluulluta takanani sulivugut assut akissaatigissarlugu. Tassa taamaalillunga eqqarsaatigivarlugit taava erngutannguara pinerullugu angajulleq. Atuartarnera, inortuisalernera pillugu soraarniarama takananngaanniit. Erligigaluarpaannga. Taava taamani oqarput, aatsaat taartissarseqqaartut soraassuutit. Taartissarsioriarlunga soraarpunga. Taavalu tassa inersimalerma angisuunngoreerlunga namminersinnaanngormat. Taava kissaateqarsimavunga kommunalit arlaannut arnamut tamakkunannga ikioqqulluta. Taava ikiorluta aallartippoq. Taamani tassa saaffiginnissimavunga nallerlugu sumut saaffiginnissallutik suliffissarsiussarfimmiittut. Tassami, taava tassa paaseriaraminga tamakkulerisartunga tassa aallartippunga tassa tamaviaarlunga tammatsaaliorniarlugu. Nuanneqaaq massakkut ukiut ingerlapput nalornivunga kikkut piginnaaneqassanersut tigusassakka arnat. Sunaaffa tassa tamarmik ilikkarsinnaapput, inuusuttuararpassuit taamani 16-iulluta aallartippugut. Taamaalilluni tassa tammarsinnaajunnaarpoq. Malunnarpoq maani. Kisianni sinerissami naluara qanoq innersut, allat ammariveeqqat. Nuummi oqarsinnaavunga tammarsinnaajunnaarpoq avittat. Kitta taanna takanniittut suliffigitillugu imaassinnaavoq tassa avittartuartut. Nuutoqqamiittut taanna. Nuutoqqamiittut taanna. Tassa aamma taanna piniaratsigu naalliuqaagut illutaariniarlugu. Ima illuinnarmik. Ilami aamma, aamma ukua ima tipittuugamik. Ila eqqarsaatigilerlugu allani suliassatsinnik tigusigutta. Sapangaatsiaq peqanngillat, nuarsagassiat peqanngillat, ila tamakkununnga allapalagassiat peqanngillat. Kisianni uku aallaqqaaterpiaaninngaanniit suliarissagaanni orsullit. Taavali erroqattaarlugit, qapiarlugit, kaatitsilluta tipiliorluta. Aallaqqaataaninngaanniit qapiarlugit, tassa uanga eqqarsaatigisarpara akisugissaagaangata inuit eqqarsartarpunga. Killinganinngaanniit suliarisimasuugunikkit oqassagaluarpat akikipput. Tassami. Ilumut. Suliarujussuugamik. Ja, suliarujorujussuugamik tamakkua. Illup iluani tipiliortitseqqaarlutik. Taamaattumik tassa tamaviaarlunga immikkut taama illoqarnissaa maani Nuummi anguniarsimavara. Allaalluunniit taama oqaraluarpoq Nuummi ammeriviit marluusinnaanngillat. Assortuinikkut tamaviaarnikkut marlunngortissimavakka qitulisaavillu. Qitusakkallu mersorfikannali qanga ammeriaatsimik ingerlatitsivik. Nuannaartaqaanga eqqarsaatigileraangakkit tammarsinnaajunnaarmata maani. Nuannissoormi sulissutigisimallugu piviusunngortigisimalluni. Piviusunngortillugu nuanneqaaq isigileraangakkit qanoq pikkoritsiallit sulisut tassami maannakkut uanga merserilernikuuakka avitta amerlasuut. Soorlu ima qulissat assuutit merserilernikuuakka avittakkut sanaallernikuummata. Qanga avittartaraluarpunga avittaarannguanik. Pigineqarpoq nalunngilakka maaniippoq amerlaqaakka misiliakka. Peqqissimisarpunga kisissimannginnakkit. Qassiugaluarnerput kalaallisut naammassisakka. Immaqa qassit? Missiliuinnarlugu. Amerlaqaat. Apersortittoqaleraangat amerlaqaat naammassisakka. Ajorisarsimannginnamikkit atortarpaat. Imaat meeraaninni inuusuttuaraaninnilu avittartunik isigisaqartaqigavit? Suu, tassa anaanakkukka, angajoriallu qatanngutikka taakku angajulliit isiginnaartaqaakka. Uanga qatanngutima ila taakkua qatanngutikka saperpakka nallartitsisinnaannginnama. Siorassanik nallartitseramik taava qatanngutikka tamarmik. Taamaattumik uanga saperpakka taakkua sulinerisigut. Kisianni tassa sapinngisannguakka tamakku suliarujoortarpakka aliikkutaarlugit. Avittarnerup suna pingaarutigaa eqqaamassallugu. Soorlu oqarputit uanga iminneqaraluaruma qanoruliussuunga ila. Isumassaqartinngilara. Suna pingaaruteqarpa aallartinniarlugu? Tassa aallartinniaraanni soorlu oqartarpugut ila appalaartunik kamiliussuunga. Soorlu tassa taamatut taakkua eqqaasarpakka. Taavalu tassa aallartillugit. Taava iminneqaruma ataasialinnik. Aamma tassa eqqaasarpakka uku. Taava tassa nammineq allalersortarpakka, nammineq tassa ingerlasarput avitta. Maannakkut tassa pingaarnerpaaq nammineq aallartitsinissaq. Qalipaataalu. Qalipaataat tulleriiaarlugit ila. Tassa maannakkut nuanneqaaq inuusuttunnguit tamakkua ingammik takanani kittaniittut. Nammineq eqqarsaatiminnik avittarlutik aallartitsigaangata. Assilisaqaqqunik ajorakkit. Oqarlunga avittarsinnaanavianngilassi, avittartutut imminut taasanngilassi assilisaqarusi. Qamaniittut nia eqqarsaatissinninngaanniit taava aallartillugit. Tassa ili aatsaat avittartartutut taasinnaavassi. Nuannaartaqaat ima taamatut aallartissimagaangamik, Nivi-Harry aallartitsivunga tassa assut nuanneq maannakkut tassa uagutsinnilluunniit immaqa eqqarsaateqallaqqinnerupput. Qujanarmi. Nuanneqaaq. Ila. Tassa nammineq aamma unnerit amertarpigit qalipallugit. Suu. Tassami qalipaasersorlugu. Ila, tassami allatut ajornaqaaq avittassaqassagutta qalipaasariaqarpugut. Taava tassa qalipagaminnga aamma assigiinngitsorpassuupput. Ilaa katagartarput, ilaa tassa uku qalipaatinik angisuunik uku qalipattakkugut. Aallaqqaataaniilli uanga taakku atortuugakkit. Taava uuliamik akulaaginnarlugit. Taava amik aamma orsulik katagartitsisarpoq. Taava orsoqanngitsoq. Tassa uanga taanna pingaartinnerpaarpaasarakkit amik tipeqassanngitsut. Tipeqanngivillutik ingammik taskit. Qalipaassut. Ima, suu, tassa ingammik taskit atornissaat soorunami nuannernaviannginnami tipittut taskerissallugit. Kamiilluunniit tipillugu uanga nuannarinngilakka tassa tamaviaarlunga tipaarutsinniartarpugut ammik ukiuunerani issimut. Asulumi ila issimut kisianni suliassaagamik. Tassami. Aasami suliaasinnaannginnami. Qitulisakkanik allaanerujussuugami. Aamma qitulisakkanik kalaallisoortarnaviannginnatta. Tassa. Qanga ammeriaasi tassa tammatsaaliorpara tassa kalaallisuut ingerlajuarniassammata. Massakkumiuna suna aallartissimava? Maannakkut tassa nammineq aamma eqqarsaatersuutigaara qaqortuinnarnik allalik. Ikaniippoq assinga taassuma. Soorlu taamatut qaqortuinnarnik allalersuillunga assigiinngitsunik allalersorpara aamma suli ilaartussavara. Tassa qaqortuinnarnik avittarlugu. Soorlu angutit kamiit tungujorsiaq qaqortuinnarnik avittaqartarput. Imaat. Tassa aamma taakkua ila imissutigissavakka inunnut allamut. Angutikkamii qulaat avittaannalli avittaatilaannga. Taava qanoq eqqarsassuugut, qanoq aallartissagut. Taava tassa unnimineq qapialittarsuarput kitserlugu, tassa taakkua avittarissavagut. Imaattoq. Inuup qanoq pissusseqarnera soorlu angutikkamissaa ila. Eqqarsaatigisarpiuk inuttaanut naleqqussarlugu? Pissusaa malillugu. Tassa taamatut apersortittunut. Imaluunniit piumasaqarpat ataasialinnik apersortittunut. Imaluunniit qulaat avittaannalli. Tassa soorunami qanoq avittassallugu tassami. Aallartittarpaa qanoq. Nakuniarnartupilussuugunarpoq. Suu, tassa nakuniarnarput. Kisianni isaruaqarluni qujanarmi isarussat nassaarineqarsimapput. Tassa taakkua iluaqutigisarpakka isarussat. Kisianni tassa massakkut sapinngisanni tamaviaarlunga tamakkulerivunga immaqa nakorsaq inertissagaluarpoq qanoq oqassanerpoq. Kisianni oqarami tamakkununnga ajoqutaanngitsoq mersussagaluaruma. Soorlu aperigakku taamanikkut. Tamakkulerisuugama isikka assorutsinnissaa qanoq naammigooq taakku peqqutaannaq ajorput. Isarussannguaq taamaallaat isarussat taakkua pingaartarput taarsernissaat. Ja. Paasiniaqqissaarnikuuakka taamanikkut. Annilaangallunga allanik soqutiginngisannik sulileqinagama. Nuannarinermik tamakkua suliaralugit. Aamma meqqut qanoq ittoq atortarpiuk? Amernut meqqut imaluunniit Tassa meqquteeqqat normu 10 atortarpakka. Tassa assigiinngitsuupput aamma tamakkua meqqutit atornissaat soorunami pissaqanngikkallarat immaqa meqquterujorujussuarmik meqqusertarpugut taamani asimioqarfimmiuugatta. Immaqa pisiniarfik ungasikkatsigu immaqa naluarpoq qanoq kisianni tassa uku eqqarsaatigaakka. Meqquteeraasimammat immaqa avittaa anginngillat. Soorunami imaassinnaavoq toriitsorujussuunikuusimagaluartut kisianni qanoq innerpoq, nutaanngiligami qanoq innerpoq. Ima atagu meqquteeraq taanna Ingia nalinginnartoq meqquttut ittuara. Tassa, ja, tassa taanna meqqutit assigaat, tassa avittaat tigisarpakka normu 10 taakkua. Suu. Tassa taama ittut. Ukua allaapput imaat alliutit. Alliutit taasarpaat taakku pingasunik imaat. Teqeqqut makkununnga qanga qaannat amertarallarmat tamakku atortarput. Qaannat amertarallarmat kisianni aserortissagaluarpaa immaqa. Suu, aserortissavaa meqqutit angiguni avittallu ikkukkuminaassallutik. Tassa taakku normui aalajangersimasut uanga avittaatigisarput. Tikerlu taavalu una saveerannguaq. Saveeraq. Tassa una saveeraq eqqarsaatigalugu imaat. Assut uanga taanna atoqquara kikkunnulluunniit. Makkua unngiatsivissaat ulorianartorujussuugami kilissutaasinnaagami ipittuugamik. Aamma ilaanni kimmartaramikku taanna. Saveeraq atussagaanni. Tassa ilinniartitsissutigiuartarpara takanani mersuleqqaanut. Saveeraq atussagaanni. Naqiinnarlugu imaallugu kittorarsinnaagami taanna avittaq. Taavalu uuminnga tigullugu saamiata tungaanut. Ja. Taavalu talerpiata tungaanut, talerpiugaanni, ila talerpimmik meqqut taamaalillugu mersugassaagami. Taava kipissagaanni, taava taassuma saveeqqamik kipillugu. Kipereeraanni uunga saamik ilillugu. Tassa taama avittartarpugut. Unaana nassummik, Naamik, nassuugunarpoq taanna. Imaat, arlalippassuit taama sanatittaratsigik saveeqqat. Kikkut sanasarpaat? Tassa tamakkulerisartut sanasarput, arlallit sanasarput. Taamaattumik ajornanngippat tassa taanna atoqqunaqaaq avittartartunut saveeraq. Tassa makkuluunniit allat ipittut atorlugit ujallu kipisaramikkit ipippallaaq. Tassa ima ilusillit. Tassa naleqqussagaq. Tassa naleqqussagaq avittanut. Qanoq ilillugu ipissartarpiuk? Tassa ipissartarpara ikkiilligaangat meqqummut imatut. Tagiartuullaat. Tassa taama. Una suna? Una qisuk. Qisummik uanga allequtsertarakka avittakkakka soorlu taama ilillugit. Pituutallit qanga aaria timaajarnartupilupilussuugami qanga avittartarallarami pituutalertaramik avittakkatik. Qasunartorujorujussuugami qitermut. Ima tassa uanga una assut pitsagisarpara qasunannginnami qitermut. Nerrivioqaanut ilillugu. Taamaattumik taama ittumik peqassagaanni angajaalaamik. Taama ittumik peqartariaqarpoq. Sanasumik ueqarama. Tusaajumanngimmagu ammit akeqarigamigit. Ila. Nuannarisarinnginnamigit uuli ammit. Taava sanasumik ueqarama qinugaluarama qisunnguamik tuneqqullunga. Ima. Avittarfissanni, qiorfissannillu. Uulimiileqqaarlunga. Imaattorumanngimmagu. Tuniumanngimmanga sanasumik allamik noqqaagama qiorfimmillu avittarfissannillu. Aqqataassavara Juuru Egede Martha Uia. Tassa mulunngilaq tassuuinnaammassavaa aali sanasumik uili allamik noqqaasoq. Uili nuannarinnginnami tamaat. Immaqa tipeqarisarsimagami. Aammami tassa taamani tipiliorput illuinnarmiikkallaratta. Kisianni massakkut tassa allamiileratta ajunngitsupilussuupput. Kuuinnartumiileratta. Kuuinnartumiileratta ilumut taamanikkumut nersunarpoq qanga imertartorluta ammerisut ilumut tupinnartut iteqqummi. Tassa maannakkut suli inuit ilaasa iterup atorpaat. Ima kaatitsigalugit pitsaaqigamik imatullu tipeqassanatik suliarilluakkat. Aamma tassa taanna pingaartupilussuugaluarpoq. Ilarpassuisa atortarpaat. Piissilla ineriarpassuatit takusalaartigit. Ikunga takanna. Siaarneqarsimasut. Tamanna pisiarineqareeraluarput. Ila eqqarsaatigilerlugit taama suliaq angitigisut anisiinnassanngimmata. Assilineqarnissaa eqqarsaatigilerakku. Aamma immaqa taamanertigisumik suleqqinnaviannginnama. Qanoq taama issanerpoq. Qalipaataa kusanaq, ersarit. Qernertoq qernerfaa, qaqortoq qaquffaa, makkulu qalipaatigissaartut aamma ersarittorujuulluni. Tassa qanga ilitsoqqusagut tamakkua apersortittunut uku ataasiallit. Taavalu niviarsiaqqanut kameeqqa kjolelerlugit annoraanni igalaasartuugaqqat ilaanni allapalaa tassami mersuinnakkat qanga ineriikkanik peqanngikkallarmat. Taama ittunnguanik kamilerlugit niviarsiaratik aamma taama ittumik kamisarpakka mikigallarmata. Taavalu nukappiarartaa nalliutingaaraangami tamavimmik ataasialittaartarpoq tassa nukappiaraq sisamat. Aap, Taavalu aamma niviarsiaraq sisamat tamarmik atornikuuaa tassa eqqaamavakka. Taamanikkut. Atunngernerinut allaat nammineq suliaraangat? Tassa soorunami tamaviisa suliaraakka. Assa. Tamaasa. Massa taski. Taski, nuannarisarikka aamma taskiliorneq assigiinngitsunik. Ilaanni eqqarsaatigaara siornatigut aamma allatut ittunik taskiliortarpunga. Sapinngikkummersorumaarpara qaqugu pinerpoq. Assigiinngitsorpassuanngorlugit taski sanasarakkit. Ima, amik ingammik kusanalaaraangat ima, imatut ilisseruteqarneq ajorpunga. Ammit taassuma angissusia atorlugu. Naalakkiisuusarput. Taanna naalakkiisuusarput amik kusanarunik qanoq mikippat mikisumut angippat angajaamut. Soorlu taama ilillugit sanasarpakka. Ammit assigiinngitsut atorsimavatit. Suu. Ammit assigiinngitsut. Suu, aappalaartullu tungujorsiallu. Taava aamma uku amiinik una tungujorsiaannaavoq avittarpassualik. Tamarmik tungujorsiaavoq. Taava ukua imaattoq natsersuaqqani timit imaattoqarput. Timitaqarput. Taavalu makku misutani qernertuni atortoqarput. Peqqissaarulluinnarlugit suliarisarsimavatit, sivisusarput suliarineri? Avittarneri sivisupput. Uku timitaat suliarineri sivisunngillat, tassa mersuinnagassaagami. Avittanik uku sivisoorujorujussuarmik suliassat. Taamaakkami akisusarput. Aamma piffissarujussuarmik tigussaramik. Aamma aajuku nerriviup allaffiup qaaniittussat. Suu, tassa uanga taakkua. Aqerluusanut allaat. Suu, aqerluusaasiviit. Imaat eqqaalerakkit ammit taakku sinnikut pileriarakkit. Ila iluatigilerlugit soorlu qanga meeraagallaratta. Ima takusartakkagut niuertorutsikkut palasikkut. Taama ittunik allaffiat qaaniittullit. Eqqaariarakkit aallartippakka. Kusanaq. Naammassivakka taama ilillugit qaqortut tungujorsiarlugit. Suliarujussuupput. Suliarujussuupput aamma taakkua. Tassa mamilerlugit annoraminermik mamilerpakka. Assut alianaapput. Alianaatsorujussuupput. Meeraanera eqqaavara. Imaattoq taakku naammassigakkit. Ima piitsuugallaratigut uteqanngikkallarat asallu. Tassami taamanikkut eqqaamaqaakka atorfilinnut tuniniarneqartartut uagut pigisinnaanngisagut, aammami uagut allaffeqanngilagut taamanikkut.